Ханна баҕарар сылдьан электроннай уонна аудио кинигэлэри ааҕыахха сөп буолла. Лид айар сыһыарыыны хачайда уонна 600-тэн тахса сахалыы, нууччалыы тылларынан Саха сирин бастыҥ айымньыларын аах. Лид айар. Эн эрэллээх аргыһыҥ. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр этника компания телевидениетин ханаалын көрө олороҕут. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бүгүн күөх көстүүмнээх уонна кыһыл бабочкалаах олоробун. Ол эбэтэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини ыытан эрэбин. Онтон хайы-үйэ бээтинсэ үүнэ оҕуста, күндү көрөөччүлэрбит бука бары дьиэ кэргэнинэн тоҕуоруһаҥҥыт, түмсэҥҥит, күөх экран иннигэр олороргутун барыгытын биһиримнээн ыҥырдахпыт буолуохтун. Дьэ, ааспыт сырыыга биһиэхэ Саха Республикатын культуратын туйгуна элбэх ырыа ааптара уонна бу Саха сирин ырыа айааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Николай Андросов кыттыбыта, атаһын доҕорун кытта Александр Бурнашовтуун Бүгүн кини оонньуутун салгыыр этэ. Уонуттан дьэ бүгүн кини доҕотторун элбэх буоланнар өссө наар биир доҕорбун көрдөрүөм дуо диэн өссө атын доҕорун тутан кэллэ. Онон эһэнигитигэр Саха Республикатын култууратын туйгуна эмиэ элбэх ырыа ааптара, толорооччута Егор Толбунов кэлэн олорор доҕоттор. Дьэ, оттон 90 сыллардааҕы көлүөнэ бука олох бу сүгүрүйэр артыыстарын көрөннөр үөрбүт буолуохтаахтар. Уолаттар билиҥээҥҥэ диэри, күн бүгүнүгэр диэри олох айар үлэ ухханыгар сылдьаллар. Онуттан дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон ханатабыт күн харсын. Дьэ бу муус устар 11 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Николай Андросов дьэ бу наһаа үчүгэй үбүлүөйдээх дьоро киэһэтин бэлэхтээри сылдьар биэсэрбит аата ырыаны таптаабыт олоҕум диэн этэги бу дьэ наһаа үчүгэй диэ онуттан арай Николай иккистээн төрүүрүҥ эбитэ буоллар олоххун ырыаҕа ныаҥ этэ дуу эбэтэр олох атын идэлээх киһи буолуоҥ этэ дуу ырыаны таптаабыт олоҕум диэн ити нохтохон тылларга суруллубут ырыабыттан ылбытым иккис да олохпор баар буолар миниигин кытары бииргэ буолуом ырыабын кытары бииргэ буолуом диэн Иллээх ырыа. Сөп. Ол теккис олохпон мин иһин би ырыһыт буолуом диэбит курдук. Олох оннук эбит. Сөп. Дьонун чэ эйиэхэ наһаа үчүгэй дьэ бу көрөөччүлэргин кытта көрсүһүүнү баҕарабыт, ситиһиилээх үчүгэй айар киэһэҕин. Ото дьэ бу доҕотторгуттан Егора хааллыҥ дьэ. Дьэ. Ааспыт сырга убайым, доҕорум Александр Бурнашов кыттыбыта, көмөлөспүтэ. Ону бүгүн кини концертаах буолан эн кэлбэппин диэн эрдэттэн эппитэ. Марин бу убайбар, наар убайдарбын ыҥырар эппин. Оннук эбит. Егор Толбонову ыҥыран зоннаахпар сөбүлэспит, сразу сөбүлэспитэ. Эбэт эбитчи. Ола ис иһигэр Этиэр иллэх була улата. Ис иһигэр онньуоҕун баҕарар эбит уруккаттан. Ора миин ыҥырбатахтара диир. Аха. Ол иһин бу эн ыҥырбыккын наһаа үөрүүнү кытта сөбүлээбин диэбит. Дьэ, үчүгэй. Онон чэ уолаттары бүгүн халгыы оонньуубутун биһиги халгыыбыт ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыттан хаалыбыт Егор. Эптэ. Аха. Оонньуубут быраабылатын эн көрөн баҕар билэриҥ буолуо. Аха. Дьоммут ортолообуттара, онуттан көмөлөрүн барытын туһаммыттара. Барытын туһана көс. Барытын туһана кэспит, онон дьэ ыарахан Ыарахан вопростар кэллибит. Оле хаддара куттанабыт. Дьэ билигин Хаддара ыараата. Аара көмөтүнэн Хаддар баар бу бастакы да вопростан Мишель көмөтүнэн диэн. Оннук буолуон эмиэ сөп. Тураан хаалыаххын сөп, баҕар аһары баран иһиэхпит. Онтон көрдөрөн иһиэ. Чэ, чэ чэ курдук. Чэ, онон чэ оонньуубутун саҕалыаххайыҥ доҕоттор. Онон чэрэ үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта оонньууллар Николай Андросов уонна Егор Толбонов. Мм, чэ, дьэрэ доҕоттор. Цейлон диэн Цейлон чэйэ эгин диэн истибиккит да. Цейлон чэй диэн наһаа үчүгэй аатырар, сураҕырар. Цейлон 1972 сылтан хайдах ааттанарый? Сөп Таиланд, Шри-Ланка, Тайвань, Лаос. Цейлон кыдьык билигин да бар Цейлон чайбат да. Оҕордохпутуттан ийэлэрбит бары Цейлон индийскэй. Уна грузинскай чэй. Индийскэй, дыкса грузинскай өрүтүн баар бу. Баар буолара. Индийскэй бииртэн биир кэмҥэ баар буолааччы, онто Цейлон чэй оло букатын бырааһынньыкка эрэ баар курдук буолааччы. Уну еле оло буган Цейлон да Цейлон. Күндү чэй дии. Олох өйбөр хатынаабыт. Отуунна Цейлон билиҥҥи аата Мэһэн б. Да. Ага. Егорга итэҕэйэбин. Бэрэ. Айым Б диэтин ду, В диэтин ду. Буруолаах Б. Аха, ол ата Буруолаах Б. Эдэр үчүгэйдик туох чери. Ол аата Цейлон билиҥҥи аата Б. Баһылай Шри-Ланка. Шри-Ланка. Точно билэҕин да Николай биһиэхэ 1975 сыллаахха күн сирин көрбүтүн батта дии. Ол ата бу эн иннигинэ уларыйбыт эбит Цейлоннара. Егор 12 сыллаах. Егор элбэх чэй истээ мииннээр. Цейлоны мистää. Цейлоны истээ. Ол билэр быһылах. Чону атаска доҕоргор итэҕэйэҕин да эрэнэҕин да. Мин Б Б. Ча, Шри-Ланка. Чопчу. Чопчу диэтэ Егор. Онон ылар булахпыт да Николай? Ча, ылабыт, аха. Ылабыт. Хыстахына оттон Айаппыты бакалаабыт. Оттон кини бары көрөн олороллор. Егор хоруйдаата. Кини хыспы курдук буолуо булла. Эн буруйум. Эн барыам булла. Батта. Эй, се мин буолбатах эти Егор этэн кэбистэй. Хабатна оҕотоҕум эбит буола буорайар. Сөпчөнөн таалсы биһиги Цейлон 1972 сылтан хайдах аатанар диэн ыйытыыбытыгар Шри-Ланка диэтилэр. Баһаалыста көрүөххэ сөп дуу, сыыһа дуу? Оо, дьэ доҕор. Егор Ильин аҕалалах. Үчүгэй. Быыһаатын. Аха, дьоло. Үчүгэй аҕалаатыбыт, э? Егор Аҕалаһан үчүгэй. Егор Ишевич. Дьэ, оло Николай оло харахтар оло мүшүк гын оло. Үөрдэ оло. Сөп. Алгыы барап. Чэтон бүгүн муус устар онус күнэ Эпипи кудахасы муус устар 11 күнүгэр Николай Андросов кэнсиэрэ буолар. Икки кэнсиэр буолар бытта да? Бүттэн сэттеттен икки. Бүттэн уон хэттеттен. Сөп. Дьонуттан түргэн оҕус олох билиэтте лохсун доҕоттор онуттан бу тоҕуһун сылларга бары хөбүлээбит ырыаларбыт хиттарбыт. Ниссияппыт ону эргессе хаҥа ырыалары дьэ. Ырыалар наһаа элбэх кыттааччы бар, күүһүттэр, оҕолор, масштабнай. Сүүһүнэн дьон кыттар. Себуну маны herге биһиги Николаевбыт оттон общественнай үлэтэ элбэх, өссө оҕолору музыкаҕа уһуйар. Сөпчи неден тураммыт оҕотортон муус устар 12 күнүгэр туох күнэ буоларый? Космонавтика. Космонавтика күнэ буолар. Дьэ, олор бартын уолта чөдү билэллэр. Онон ыйытыыбыт космонавтика сыһыаннаах. Аха, баһаалыста, бастакы космонавт кимий? Гагарин. Юрий Алексеевич Гагарин. Юрий Алексеевич Гагарин. Юрий Алексеевич Гагарины баһаалыста эдэр көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүҥ эрэ кини хаацкатын сэбэрэтин вот наһаа үчүгэй олох сэдэх хаасканы булан көрдөрдүлэр биһиэхэ режиссербут көрүҥ эрэ дьиэ кэргэнин кытта дьэ бу Юрий Алексеевич Гагарин дьиэ кэргэнин кытта дьэ бары олороллор. Ыйытыыбыт маннык. Юрий Гагарин космоска көтөрүгэр хас саастаах эдэй? Тэрээһинигитигэр варианнар сүүрбэ, 24, 27, 30. Чэ, сүрбэ буотах. Ол Хаайдар. Хаайдар. 24 24 даҕаны эдэр. Эдэр. Аха. Сүрбэ сэттэ буолуо. Сүрбэ сэттэ буолуон сөп. Отут, отут, отут ааста. Эбиэскэ кэмин кини чугаһаппаттар уолаттаах киһини да. Бэһэттэлээх. О, бу бэһэттэтигэр кини уже тугу бүтэрэр ба. Уже били Летчик үөрэҕин да. Летчик үөрэҕин бүтэрэр. Сүрбэ сэттэ диибин Бэһэттэ. Оттор оттон манна өйдөөн көрдөххүтүнэ доҕоттор туох бу оттон хайдара барыта даҕаны чугас-чугас тураллар батта. Оннук кымытта специально. Сүрбэт Эрэниҥ эрэ. Эбэтет буолбат. Сүрбэ хэттэлээх. Юрий Алексеевич Гагарин мичээрэ диэн оттон планета мичээрэ буоллаах. Хайдахтаах курдук эдэр Булун сөп. Тут да булун сөп. Арыда үн туппук киһини ынырык тугу бардаҕа отбору аастаҕа дьэ. Комиссия бөҕөнө аһаан, тургутуу бөҕөнө аһаан, отуту да буолуон сөп эбит. Тоҕо диэтэххэ үбэттэтигэр холобура бүтэрэ диэххэ батта уонна космонавка бэлэмнииллэр 30 диэбит да. Чэпчэтиин хуох ула көмө. Ох, туох да көмө. Барын туһана сүккэн. Эйигин хаамы ыарахаҥҥа олох олох туоха хаалбыт. Үчүгэйин барын туһанан бараннар дьэ ыараханыгар эйигин ыҥырбыттар. Ама ыарахан ыарахама мен. Ууга уокка түһэрээри диэн. Оонньуу ата оонньуу. Оонньуу ата оонньуу. Онон чэ кыраатын эһэн аатыр ханныгый? Эхо, отутугар өлбүтэ, отахта хаһыгар өлбүтэ. 61 сыллаахха көтөр. Поехали. Чэрэ. Еще бәті кыттан... Элбэх, кин туһунан элбэх документальный кинилэрин көрдөхпүт. Ааҕан аға келлэхпит, истэ-истэ келлэхпит. Истэ, бараммыт хас ааскы... Сааһын эрэ оройдообутаҕа Чэ, Егор, кытаат эн хаһан хаска диигин? Бэттэ эмиэ даҕаны туга. Бэттэ курдук көстөрдө хайдара. Отуттаах киһи Ныры маа кыдьаҕас. Сеп, чэрэ буолта. Бэттэ диибин. Бэттэ дьак. Вальса бэттэ. В. Сүүрбэ хэттэ диэтигит. Сүүрбэ хэттэ диэтигит. Иккен биир ханаға кэллигитчи. Биир ханаға кэллигит. Отут наһаа астаах. Сөпчө. Утта киһитигэр отут саас диэн уже. Сөпчө онон сүүрбэ төрт ыллыбыт. Бэттэ. Бэттэ. Э сүүрбэ хэттэ да. Э сүүрбэ хэттэ. Сүүрбэ хэттэ диэтигит да. Бэттэ. Сүүрбэ хэттэ диэни ыллыбыт, онуттан чэ көрүөххэйин Юрий Алексеевич Гагарин космоска көтөрүгэр хас саастаах этэй сүүрбэ сэттэ диэтилэр сөп ду сыыһа ду? Билигэ барам. Вайда молодецтар, аха. Чэбэт. Кыраты буккуя хыстым гынан бар ола беримэтигит. Ория буккуя тигим бар. Ория буккуя. Самый Самый эдэр космонавт Герман Титов кини сүүрбэ биэстээх этэ. Хепте. Вот онтон кини иккис нүөмэрдээх космонавт, оттон бастакы нүөмэрдээх отто биллэн турар Юрий Алексеевич Гагарин сүүрбэ сэттэлээх этэ. Сөп. Ти курдук. Бастакы туохпу сүүрбэ сэттэ. Инне диэн туран ыччаттан биһиги күндү күрэшербит, өссө төгүл ханатабыт Николай Андросов уонна Егор Толбонов кытта олороллор. Билигин кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ хайаан даҕаны оонньуубутун салгыахпыт. Ханна дараатыман биһигинниин бииргэ буолуҥ. Уолаттар үчүгэй. Аран иһэбит. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй биэриини көрө олороҕут. Онуттан биһи биэриибит саамай чугас доҕоро, атаһа. Оттон бу һыллар тухары куруук биһиэхэ көмө, өйөбүл буолар бу айар национальнай кинигэ кыһатын ааттыахпытын баҕарабыт. Кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ. Онуттан билигин айар национальнай кинигэ кыһата кинигэни сэргэ элбэх бу оҕо дьон ыччат били билиилэрэ хаҥыырын курдук элбэх оонньуулары даҕаны атыылыыллар итиэннэ таҥас-сап да баар буолла бэлэх-туһах да буолла чэ уопсайынан айардар кинигэ маҕаһыыннарыгар бардаххытына дьэ элбэҕи бэйэҕитигэр булуоххут көрүөххүт диэн этэбит сөп чэп чэ инньэ диэн тураммыт биһиги оонньуубутун салгыы ыытыаххайыҥ Николай Андросов уонна Егор Толбунов киирсэ олороллор билигин доҕоттор өскө сөпкө хоруйдаатахтарына Аха дьэ бу эһиги сөбүлүү сүгүрүйэр артыыстаргыт үрүҥ көмүс мэтээли ылаллар. Сөп. Дьонон үрүҥ көмүс мэтээл бүтэһик ыйытыыта кытаатыҥ. Оттон уопсайынан төһө бу Биһиги айылҕаттан айдырыылаах дьоннордоохпут. Дьиэ холобур, кинилэр истэригэр эмчиттэр, отоһуттар, ойууннар да бааллар. Ону иһин төһө ааҕар сэргиир этигитий? Онтон ааҕааччыбын. Онтон биһи юбилейдээх учууталбыт, үгүрүйэр киһибит Афанасий Семенович Федоров. Федоровка үөрэммит оҕолор буллахпыт. Иллээччилэр эбит. Оннук оннуттан баҕар биһи көрөөччүлэрбит өссө үөрүүлээх хонууну истэ иликтэрэ буолуо. Бу быйыл кини үбүлүөйүн көрсө Афанасий Семенович Федоровка Саха Республикатын народнай артыыһа диэн үрдүк аатын эрэлиннэ дии. Сөп. Оттон мин эһигиттэн ыйытыахпын баҕарабын баһаалса болҕомтобут экраҥҥа. Ааһа, мин кэннибэр бар экраны көрүҥ уолаттар, манна дьэ хаартыска көрдөрөбүт. Ньукан. Кимий бу? Ньукан. Никон. Сөп. Никон кини кимий тугуй? Отоһут. Отоһут, эмчит. Сахалыы эмтэ эмтэ. Ытык киһи, эмчит, Никон ойуун докумуонунан араспаанньата ким диэний? Эһиникте варианнар Романов, Алексеев, Михайлов, Васильев. Инжигинер бу Никон туһунан кинигини аахпытым ээ. Аха. Ол гына араспаанньата өйдөөбөтөхпүн. Да? Онон ар Никоннан Ника не хоруйбуттар да? На Никон диэн. Дыһыллыбыт булуохтаахын дии. Это Никон анаабырынан ең барытынан сылдьан отхонньон киһи отун Никон Бүлүү да, Бүлүү тэбэтте да. Бүлүүтүн Бүлүү а Бүлүү. Бүлүү буллаҕына кини Михайлов, Алексей барыта улуспу фамилия улус аайы баар фамилиялар. Васильев буолуон сөп. Васильев курдук ханныгынан. Мен мен курдук ханнык ханна эрэ баар. Васильев диэн курдук. Васильев диэн быһалаата. Үчүгэй толкуйдаан олордор. Миигин эмиэ Васильев диэххэ сөп холобур. Эн Белоусовкым. Алексеев, Михайлов. Романов. Романов. Михайлов. Романов точно был. Михайлов. Эбэтэр Арий улаханна хаҥараарыҥ эрэ уолат. Биһи көрөөччүлэр булу эһи тугу батугуругутун сиэн баҕараллар. Аха. Алексеев. Алексеев диэн фамилия Алексеев. Алексеев буолбатах. Михайлов это Васильев был. Мен Васильев кохтобун тоҕор. И Никон, Никон эрэ диэн истэн билэр буолбут. Алексеев. Алексеев тоҕор эмискэ Дэ токкуйдара. Күлүм гынна Алексеев диэн. Эн аахпытым матыкын. Аахпыты. Огой Михайлов Васильев эбит Алексеев. Романов Михайлов чопчу буолбатах. Алексеев Васильев. Че Васильев? Киһи ыппырааны көрөм олорор да. Эһигин ула аан баскытын көрбүт курдук көрөр олорор. Хаанды көмөлөспөт. Хаанды көмөлөспөт. Айта көмөлөспөт. Эн Сашина эн народнай да бол, эн үбүлэйдээх артист да бол, кимиэ да көмөлөспөппүн. Ол иһин Ханна ыксыыр да буол дьэ. Алексеев. Романов диэн дуо? Чэ доҕоттор. Романов Алексеев. Николай, чэ эн бэйэн санааҕын этчэ. Михайлов. Никон Романов. Михайлов чахчы буолбатах. Егор, кытаатыҥ чэ. Убайдарбар оло маннык олорун эрэ маннык ис сүрэхпиттэн улахан бир ыалдьа олоро бин олох. Алексеев. Хахайры барытыга дьэр олор. Оттоннук боллой. Бары ыалдьа олороллор эһиэхэ. Никон Михайлов. Никон Васильев. Никон Михайлов. Васильев. Олох сахалыы эмтиирэ кини. Ынах муоһуна нигин эмтиир. Хаан, хааны хайаан. Тээт. Хуох, туох диэн истим. Туох диэн испикини? Васильев диэххэ дуу диибин эбэтэр кими? Дигинэ бастыгы Васильев диэн киирбитэ кырдьык. Да. Васильевы ылыахха гы. Мин Гы буоллун Васильев. Алексеев. Ох по Чэрэ онун Дьэ, оонньуу ата оонньуу. Оонньуу ата. Оонньуу ата оонньуу. Онон эһиги ким диэтигитий? Г. Васильев. Васильев иккиэн улаханаға кэлигитчи. Аха. Да. Бастан Васильев ойон киирбитэ. Ытык киһи, эмчит Никон ойуун докумуонунан араспаанньата ким диэний диэн ыйытыыга оонньуу аата оонньуу диигит эрээри доҕоттор эһиги үрүҥ көмүс мэтээлтэн биир хаамыынан хадыынан олороҕут. Бачча кэлэн баран бачча кыайан иһэҥҥит сыыһан бараргыт абаккалаах буолуоҕа эптэ. Чахчы. Аха. Васильев. Биирдэ кэлээр онуттан Васильев диэтигит. Дьэ, г. Ону этэбин диэппэппин дуу эптээх эппиэти. Севчереттан. Дьиҥэр доҕоттор хэптэ эһиги Васильев диэтигит. Оттон Никон Романов диэн истибиккит? Никон Романовта. Никон Романов диэн. Кини иһинэ да уолу. Оо, Никон Романов диэн истибэтэххит хаһан даҕаны? Охо. Чэһэп. Билин дьиҥнээх аатын билиэххит. Баһаалса Никон араспаанньата ким диэни баһаалса көрдөрүм. Ура! Васильев, Васильев самый сөпкө эттиинчэ доҕоттор. Никон Алексеевич Васильев диэн кини докумуонун аата 1880 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. 1880 сыллаахха уонна 1980 сылларга бу орто дойдуттан барбыта. Хепта. Оттон мин эһиэхэ Никон Романов диэн эмиэ этэн аһардым дии. Бу биһиги Никоммут мин алҕаһабап булахпына үөһэ Бүлүү улууһа хепта. Хепта. Боотулуу булуохтааҕа өссө. Хеп. Оттон Никон Романов диэн эмиэ боотулу киһитэ баар эбит. Хеп. Бу киһи буоллаҕына көстүбэт киһи эбит. Человек невидимка. Ол туһунан оннооҕор сэбиэскэй кэмҥэ Правда хаһыакка суруйбуттар. Никон Романов диэн маннык көстүбэт киһи баар диэн хаха иһиригэн. Дьэ ити туһунан көрөөччүлэрбит баһаалыста этэргэ ылы хасыһаҥҥыт булаарыҥ. Оттон дьэ биһиги бүгүн ыйыппыт ыйытыыбыт биллэн турар бу дьон-сэргэ бары билэр киһибит Никон Ойуун дьиҥнээх араспаанньата Васильев диэн. Онон Николай Андросовна Егор Толбонов үрүҥ көмүс металл букунан эҕэрдэ. Олох очу. Очо кыһылга киирдибит Аны кыһылга билин киирэ. Тоже. Дьи үчүгэй олох олох үчүгэй банераты Коля хайдах ханта булан аҕаллын бу Егору а Элбэх толкуйта кэллэ. Кэнсиэрбин толкуйдаабакка Сээпчэрэ онон билигин кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Ханнык билим, ол это наука, ханнык билим кыыллар майгыларын, тутта-хапта сылдьаларын үөрэтэрий, чинчийэрий? Герпетология, эмбриология, Эмбриолог. Энтомология. Олог. Этология. Энтомолог. Дьэ биһиэхэ кыһыл көмүс Эмбриология явно буолбатах. Ыйытыла бытыырыылар. Энтомология. Энтомология. Этология. Этология буолу. Хайдар иһиллэрин. Мин истибэтэх баатылларым дьон. Мен истибитин. О, этология оло истеликпин. Эмбриология Герпетология да диэн истеликпин это. Эмбриология диэн истээччим хайдар истин аһамбытталар. Ото эмбрион диэн туох ба Ханнык билим кыыллар майгыларын тутта-хапта сылдьалларын үөрэтэрий, чинчийэрий. Этология. Интуиция баһарар буолу. Бу барыта дьиҥинэн туох булай. Греческэй тыллартан булу. Биһи гректер буотахпыт. Молог. Ия, принцепте. Логос. Это барыта лог логия диэн. Эмбрио, это, энтомол, энтомо, герпето диэн. Логия, логия, логия. Дьааҕын таһар его. Эмбриология туурур чахчы. Энтомология. Энтология, энтомология. Олох ыарахан баайды. Ата киһи тыла өҕүллэрэ ыарахан. Герпетология, энтомология, эмбриология, этология. Ата герпетология диэхпин баара. Бастакы эппит тылхар Герпетология диэн ити туох кадыра аарага да минньигэс баайа диэн. Герпет. Герпес диэн курдук Таһаддылын үөрэтэр. Тыллар туттан хаптан дыл үөрэтэн чинчи. Тыллар бу тутта хапта кемсиэллэр эбит хаамаллар үүрэллэр. Дибэ. Энтомолог. Зоо диэн тыл хуохтала. Герпетология. Зоология диэн курдук. Аха да. Био анны манна. Этология. Сөптер доҕоттор билигин би туохха угуйка баран эрэбит ону оттон этэн кибиһин хоруйгутун. Герпатология эбэтэ этология буолуон сөп. Мен анаабар. Сэрэ? Да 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 да. Этиҥ. Биир. Этология. Этология диэххэ. Икки. Герпетология. Үс. А герпетология диэххэ. А диэх. А герпетология диэн. А. Сөп, онуттан дьэ билигин сөптөөх хоруй билиэхпит. Угуйук кэннэ. Күндү күрәшербит тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ Николай Андросов уонна Егор Толбунов ханнык билим кыыллар майгыларын, тутта-хапта сылдьыларын үөрэтэри, чинчийэри диэн кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыытыгар герпетология диэтилэр. Аха, хэп таныттан кини эрдэ билиммиттэрэ, аха, чопчу диэн билбэппит диэн эппиттэрэ, ол гынан бэйэлэрэ толкуйдаан, ырытан бараннар герпетология диэҥҥэ санаалара тохтоото. Онтон эмбриология диэни харааныттан хин хэрэйдигит да? Аха. Аха. Бу аха. Эмбрионнары үөрэтэр диэтин да, холобур. Сөп. Оттон герпетология диэни туохтан тохтоотугут онно? Ото хаддара Бэйбит интуициябыт. Хаҥарарга да минньигэс. Минньигэс. Интуицияҕа тиэрдэ. Сөп, аха. Николай, оттон эр дьон интуицията мөлтөх дииллэрэ, дьахтар интуициятааҕар. Эмиэ дииллэр аа. Сөп, онтон көрүөхпүт эн интуицияҥ хайдаҕын. Баҕасы сөптөөх хоруйу көрүөх хайын. Ханнык билим кыыллар майгыларын тутта-хапта сылдьалларын үөрэтэрий, чинчийэрий, баһаалыста. Этология. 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 Этология болан хаалла. Этология диэн этос диэн бу туох диэн кыыл характер диэн кыыл кыыл характерын үөрэтэр диэн хэпте. Эпипи куду гректии тылтан герпатология боллагана бу рептилиялары, пресмыкающийлары үөрэтэр. Хэпте идеотип патология ол бу күлгэрилэр, үөннэр, байдар диэби курдук. Онтон энтомология диэн була бу отон үөннэр көйүүрдэн насекомайдары үөрэтэр. Аха, хепте. Онтон же бу кыыллары майгыларын үөрэтэр этология диэн буолар. Жана биллэххэ буолуохтун сеп дьэ доҕоттор кэлиҥ бэтте бааса эһиэхэ Үрүҥ көмүс мэтээли ыллык. Дьэ олох убайгыт Александр Бурнашов көрө олорор була үөрбүт булуохтаах, таһан олорор буолуохтаах. Көрбөт ол кисэн сирдии. Дьэ, химби эргитэн көрөбүн диэбит. Олох эргитэн көрөрө Эргитэн көрүөҕэ. Эбэтэр туохха интернет ситимигэр көрөрө буолуо. Кытаат олох Егор молодецкын. Егор кэлэн олох. Олох, Николай. Дьэ, уоннаттан кинигэ бэлэхтиибит. Ол курдук айар национальный кинигэ кыһытыттан дьэ бу убайгыт кинигэтин дьэ бэлэх туттарабыт оруобуна. Александр Бурнашов Быыһы аргый сэкэттэххэ диэн кинигэтэ баар. Эпта. Баҕар эһиэхэ илии баттаан бэлэхтээбитэ буолуо. Миэхэ баар мин барды. Ону кимҥэ бэлэхтиэн оччоҕуну хэпта. Онон дьэ үчүгэй бай кинигини ааҕарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ Өркөн өй биэриигэ Саха Республикатын култууратын туйгуттара Николай Андросов уонна Егор Толбонов кытыннылар доҕоттор. Үрүҥ көмүс мэтээли ыллылар. Чэ, эҕэрдэ улуттун уонна тахасыҥҥы кэнсиэриҥ олох ситиһиилээхтик үбүлүөйдээх кэнсиэргинэн сөтөгүлэҕэрдилиибин. Николай, кытаатар. Молодец. Э, махтал. Эмсе кэлээриҥ. Э, кэлэ, кэлэ. Кэлэ, кэлэ. Егор ола молодец эбикен доҕор. А Егор өссө Игоряҕын кытта Гаврилдын кэриэхтэн сөбүтэ. Ганялын кэриэхтэн сөбү. Чэ, кытаатыҥ. Егор көтө. Атаарабын. Чэнийэн тураммыт иккис паараларбыт бааллар да киириҥ эрэ баһаалыста. Наһаа үчүгэй кыттааччылар кэллилэр. Үтүө киэһэнэн күндү кыттааччылар. Чэ, наһаа үчүгэй. Ол курдук Дьэрэ биһиэхэ кэллэ Аркадий Михайлович Самсонов. Сөп. 64 саастаах, биэнсийэлээх, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын туйгуна. Саха государственнай университетын саха салаатын бүтэрбит үөрэхтээх Бүлүү олохтооҕо. Наһаа үчүгэй сөп. Оттон Аркадий Михайлович, бу саха салаатын бүтэрэн баран ол идэҕинэн үлэлээбитиҥ дуһуохту? Бэрт кыратык үлэлии сылдьыбытым. Үксүн сулууспаҕа муниципалитетын олохтоох бэйэни салайыныы. Көспүтүҥ диэ. Сөп дьэрэ. Уонна кытта кэллэ Артемьева Любовь Аркадьевна. Сөп. Кыыһа быһылаах. Аркадьевна диэн эбиккен. Урбаанньыт, кондитер, блогер, 35 саастаах Дьокуускай олохтооҕо. Наһаа үчүгэй. Туох баар оло манна били Facebook кудук туох баар туох барны дээргин сөптө даннайдаргытын барны дээргин. Хеп. Чere хан чөтүр Бүлүүттэн кэллигитте. Мин Бүлүүттэн кэлбитим. Мен айынан кэлбитим. Бүлүү ханныгай? Халбаакы диэн нэһилиэк. Оо, дьэ Халбаакы. Оттон мин режиссерум дойдута дии. Марфа Марфа Тупагарова. Константиновна. Биир дойдулаах. Сөп дьэрэ. Онон үчүгэй. Онотон Аркадий Михайлович, уопсайынан бу өркөн өйгө кыттарга туох анаа эйигин киктэ? Туох мен кыттар да улахан ханаам хуоҕата кынан баран биир табаарыһым хуруттарбыт этэ. Онтон буллана дьиҥнээхтии манна буолар кэмигэр кэлэн баран кыайан кэлбэппин, эҥин диэн аккаастаан кэбиспитэ, мин кэлэн бараммын хайа ото бачча кэлбиттэ диэммин паара булунаммын тыбытым. Онтон ааспыт сырыыга бириэмэ хапсыбакка киирбэтэхпит. Баныыскы сырыыга бу кыыспын көрдөһөммүн кэлэн олоробут. Үчүгэй ото уопсай хас оҕолооххунуй? Икки оҕолоохпун. Аха, се ким баарый? Любовью кытта? Уоллаах кыыс. Ай, уоллаах кыыс дьэ. Үчүгэй. Чэһэп, оонньуу быраабылата диэн бэрт судургу. Аха, Люба. Уопсайа 15 ыйытыы бар. Аха. Онтон биэһэ чэпчэки, онтон биэһэ орто, онтон хаалбыт биэһэ уустук ыйытыылар. Икки көмө бар. Тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку диэн. Уонна иккис көмөҕө биэһэн биэһэн диэн. Ол ата түөрт хоруйтан икки сыыһа хоруйу туораталлар, икки хаалбыттан сөптөөҕүн талаҕат. Дии бэт боростуой. Маннык хабааннаах оонньуулар аан дойду телевидениетигэр бааллар. Онон дьэ билэрим буолуо. Чэ, иннигин тураммыт оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Аха, болҕойобут доҕоттор, аха, кыыстаах аҕа кытталлар, онон боруонза мэтээл бастакы ыйытыыта. Ханнык үүнээйи отоно суоҕуй? Чэрэ эһинигитигэр үүнээйилэр долохоно, дьөлүһүөн, тимэх от, кытыан. Бу биһиги хаамы чэпчэки ыйытыыбыт. Чэпчэки ыйытыыта оннук буоллаҕына. Ата дьөлүһүөн отонноох дии дьөлүһүөн. Дьөлүһүөн отонноох. Долохоно диэн боярышник. Ээ ол аһаа хомуйааччыбыт дии отонноох. Кытыан бөдө туох халлаан күөх өҥнөөх ыылаҕата отонноох. Отто тимэх от диэн били араҕас сибэкки курдук. Араҕас сибэкки курдук ол отон буолбатаҕа буолла да? Буолбатаҕа буолла дии сибэкки курдук буолуохтаах. Ити сибэккитэ буолла. Тимэх от мин иннэ дьаһаныгым. Кытыан диэн Можжевельник били туохтук Анны алара үүнэрди. Халлаан күөх туохтаары булааччы оннук. Халлаан күөх отонно Халлаан күөх отонно өссө дьааттаах түччү. Тимэх от. Тимэх от. Сөп, дьэрэ онон эһиги толкуйдаан бараҥҥыт тимэх от диэтигит. Аха. Отон Аркадий Михайлович, айан бөҕөтө айаннаан кэлэн баран бу Бүлүү курдук ыраах иттэн кэлэн барытын бастакы илииттэн бардахын наһаа хомойума. Оонньуу ата оонньуу буллаҕа дии. Оннук буолла. Аха. Онон чэ сөптөөх хоруйу көрүөххэйин. Бу аатаммыттартан ханнык үүнээйи отоно суоҕуй? Тимэх от диэтилэр. Сөп ду сыыһа ду? Хата. Тахсан барбатыбыт бастакы. Эҕэрдэлиибин. Чэ бу тимэх оту көрдөрүөххэйиҥ. Өссө төгүл маннык чахчы бу оттон от отунан бу отоно хуох буоллаҕа дии. Ото тиэпикки курдук кытыан кырдьык отонноох ээ. Можжевельник отонуттан эмп да буолар. Арааһына хэп да аптекаҕа им баар буолар. Сөп дьэрэ. Тимэх оппут нуучалыыта пижма диэн, пижма обыкновенная диэн күндү көрөөччүлэрбит. Сөптөрө иккис ыйытыыга киириэххэйиҥ. Саха төрүт музыкальнай инструменыгар туох киирбэтий? Хомус, табык, күпсүүр, баян. Манна хомус киирэр, табык киирэр, күпсүүр киирэр, баян киирбэт. Музыкальный төрүт, төрүт музыкальный инструменыгар туох киирбитий? Баян нууччалар кэннэ. Де? Отон Төрүт буолбатах. Нуучча киэнэ диэн хайар омук киэнэ буолуо, гынан саха киэнэ буолбатах, төрүт инструмена буолбатах. Күпсүүр диэн тугуй? Күпсүүр диэн били дьэ күпсүйэр диэн курдук тыас таһаарар туох курдук. Табык диэн это барабан курдук. Аха. Ото хомус. Дьэ баян диэххэ. Баян диэххэ. Баян. Баян диэн аатыгытта. Г. Хайоттон туох бар ырыаларбыт барытыттан баянынан доҕуһулланаллар дьэ. Оннук, оннук. Ата төрүт буолбатаҕа буолуо дии. Сөпчөнөн саха төрүт музыкальный инструменыгар туох киирбэтий диэн эһэ хоруйгут? Баян. Г. Г. Баян. Уларыппаккыт Суох. санаа. Анатабын көмө бар. Биэһэн биэһэн диэн. Баян буоллун. Баян булду. Аркадий Михайлович. Баян диэтибит. Диэтибит. Баян диэтигит да. Сөпчө баян диэни ыллыбыт. Ыйытыыта төрүт музыкальный инструменныгар туох киирбэтий диэн. Киирбэт баян киирбэт диэтибит. Хомус киирэр көпсү. Хомус киирэр ду? Хомус киирэн буоллаҕа дии. Ото аан дойду омуктарга балыгар баар дьэ хомус. Онто саха төрүт музыкальный инструменыгар хомус эмиэ киирэр диэххэ дуу. Баян? Төрүккэ киирбэт. Онон биһи ыллыбыт баян диэн хоруйу баһалыста. Сөптөөх хоруйу компьютербит көрдөр баһалыста. Саамай сөп. Аха, баян. Баян чахчы баян. Онуттан эпитим курдук биһиги төһө даҕаны то бу биллэн турар хэбиэскэ кэмҥэ эгин буллаҕа дии баян сүрдээҕин биһиэхэ тарҕанан бэйэбит оттон эмиэ инструмеммит курдук араас элбэх кэнсиэртэби барыта баян доҕуһулунан ааһаллар. Ол гынан оттон хомус диэн хаамай биһиги киэн туттар инструмеммыт, табык, күпсүүр диэн маннык буолар. Тыаһатар. Сахсыйаллар, ону маннык тимир. Э, мас. Сөпчөтөн күнүгүрэ сөбү билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ оонньуубутун салгыахпыт, ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бээтинсэ, онон дьэ сахабыт телевидениетигэр эһиги өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Чабыттан эпипи курдук биһиги чугас доҕорбут Айар национальнай кинигэ кыһата бу элбэх кинигэни биһиэхэттэн аҕалан бэлэхтиир, онуоха дьэ бу соботтон ырысыаптар диэн наһаа үчүгэй маннык эмиэ открыткалары таһаарда. Онуоха доҕоттор көрүҥ эрэ бу. Биһи билэрбит эрэ хобону хайыыбыт, миинниибит уонна ыһаарылыыбыт. Чэ аһара туохпут фантазия тулааттан туох эрэ фаршированный ингин оҥоруохпун Сөп доҕоттор, көрүҥ эрэ бу собо эттээх рулет оҥороллор эбит доҕоттор. Көрүҥ эрэ бу. Бу билиинэ бу кытыаммыт быһытар бу. Вот. Сөп дии. Вот. Аны туран көрүҥ эрэ бу доҕоттор. Собо хабахтарыттан деликатес. Наашүйбэттэх. Вот. Аны бу собо тыллаах үтэһэ. Бу барта собо тылыттан. Аа, сүөдьэ. Сүөгэй суулаах собо диэн баар эбит доҕото. Көрөйүҥ эрэ. Аа, дии. Собо искэхтээх эбэтэр тыллаах саламаат, аты манныгы кырдьык киһи биирдэ боруобалааччы саламаакка собо тыла, уонна да собо тыллаах, итиэннэ бу соботтон роллы, соботтон торт барытын оҥороллор. Сөп, онуттан дьэ биһиэхэ Любовь Аркадьевна кондитер, иннигинэ эргээтэ хан, аха, эҥээрдэ, саҥаллайда. Вот онон дьэ доҕотто бу маннык Бу мин эһиэхэ олох орҕотун эрэ көрдөрдүм. Манна олус элбэх рецепт баар. Хэп тону хайаан даҕаны маны айардартан ылаарын, сүүрэн тиийэн ытылдың. Хэп соботтон биһиги хаха дьонун хаамай мааны оттон аспыт буоллаҕа дии. Биһигини хаханы хаха дэппит собо буоллаҕа дии. Сөптиннигин тураммыт салгыы Боронза мэтээл үһүс ыйытыыта киирэбит. Арый даҕаны нуучча литературатын ханаанылыаххайыҥ Иван Тургенев биллэр айымньытыгар Герасим ытынаата. Кис-кис, кря-кря, му-му, наф-наф. Тургенев биллэр айымньыта бу маны үөрэтэн бөҕө буоллаҕа дии. Үөрэтэн киһи барыта үөрэппит айымньыта дии. Муму. Били бэйэтэ тыла суох буолан му-му-му диэн саҥара сылдьар. Ол иһин ытын эмиэ муму диэн ааттаабыккын. Мин эмиэ үөрэппиппин өйдүүбүн оскуолаҕа. Хайдах эрэ хомолтолоох курдук этэ да. Уга уга тимиттэр этэ. Бүтэһигэр тимирдэн кэбиһэр. Ким туга хотуна быытык еркин уоххын диэбитигэр. Муму. Оскуолаҕа ытаабыттаах быдыйын быһалаахтарынан. Чахчы киһини уйадытар айымньыта ону оҕолорго үөрэтэллэр этэ диэ. Сөп онон чэһигэ хоруйгут. Б муму. Муму. Муму диэни ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп ду сыыһа ду. Саамай сөп дьолоох умнугалаахтар эһиги, молодецтар. Оттон кис-кис диэн ириис кэмпиэт баар буолааччы, кря-кря диэн хантан эрэ кэлбит. Наф-наф диэн истибиккит? Аха, били сибиинньэлэр. Сибиинньэ. Сибиинньэлэр да? Аха. Ниф-ниф. Нуф. Нуф-нуф. Нуф-нуф, наф-наф диэннэр. Аха, вот. Сибиинньэлэр ааттар этилэр. Чэрэ, инне диэн тураммыт төрдүс ыйытыыга бронза мэтээл төрдүс ыйытыыта. Хатыҥ туоһуттан тугу оҥороллоруй? Эрэ эһинигитер варианнар чороон, ыаҕыйа, кытыйа, симиир. Хатыҥ туоһуттан. Э, мен, мен маны билэбин. Чороон Чороону мастан. мастан хатыҥтан бээтиттэн оҥороллор. Эп, кытыйа биле улахан маһа Көрчөх хаһаннар, оҥоро иһитти. Амема. маһа хаһаннар оҥороллор. Симиир диэн буоллаҕына били кымыс көөнньөрөр ыһыахха куталларыгар ол тирии буолар, имитиллибит тирии. Онно хаалар ыаҕыйа. Ыаҕыйа дуу, ыаҕайа дуу? Ыаҕыйа, ыаҕыйа. Том мин эмиэ ыаҕыйа дии саныыбын. То симиир диэни билбэппин эрээри, ыаҕыйаны бары көрөн билэбит буоллаа дии. Симиир тирии, тирии. Мин, мин билэрбинэн тирии симиир, тирии, тириини имитэн оҥорор. Сөп, сонун Аркадий Михайлович уонна Любовь Аркадьевна эһи туох санаа кэллигитий бүтэһиктээх хоруйгут бырааттаммыттартан хайалара хатыҥ туоһуттан оҥоһулларый? Б ыаҕыйа. Ыаҕыйа. Ыаҕыйа диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп ду сыыһа ду? Ол гынан хайдара омос көтөх киһи буккулуох курдук да? Бары да эмиэ да биир түттэн хатыҥтан оҥоһуллар курдуктар. Ол гынан биирэ алай чуо туоһуттан диэн. Эп онтон симиир диэн Аркадий Михайлович сөпкө ити тириттэн. Кымыс кутуллар иһит тириттэн оҥоһуллар. Сөп. Чэрэ уонна то билигин бэһис ыйытыыбыт манна сөпкө хоруйдаатаххытына бронза мэтээли ылаҕыт. Дьэптэрэ ханнык куорат Сибииргэ баарый? Дэрэ. Дэрэ. Калининград. Мен билэрим. Екатеринбург. Ой. Самара. Тюмень. Калининград бу урукку Кенигсберг. Олох олох туох арҕаа баар. Екатеринбург буоллаҕына туохха Урал хайа. Урал. Буолуохтаах. Самара. Самара дуу. Самарская область, Самара. Эбэтэр Сибиир хантан саҕаланар? Сибиир. Сибиир буоллаҕына, Урал Нараат түтэ буолбатах. Урал диэн туспа дии. Урал хайалара Урал туспа. Екатеринбург Урал диэбит дии. Тюмень буолла, Тюмень. Бу мен хайдары Тюмень диэни хоту баҕайы дойду курдук хотугу хотугулуу Тюмень. Эмиэ газ, нефть хостонор. Айта Тюмень. Любовь ханна үөрэммиккиний? Мин Красноярскай куоракка үөрэммитим. Красноярскай куоракка. Красноярскай Сибиир ол. Аха, анне диэн эппиэт аралларына талыам этэ. Үөрэ көтө дии. Үөрэ көтө талыам этэ. А то мантан бу куораттартан биирдэ куоракка сылдьыбатаҕым. Диэн. Онуттан Аркадий Михайлович тирэх көмө диэн бар уонна биэһин биэһин диэн көмөлөр бааллар. Биэһин биэһин диэтэхпитинэ бу Самараны кытта Түмэни хаалларан Тана доктор. Түмэн бол. Түмэн, мин эмиэ Түмэн диэхин. Самара булан анараа хоспар була. Түмэн бол. Самара городок эҥин диэн ырыа уруккуттан баар онно туох ис хоһоонугар наһаа Сибиир эҥин курдук буолбата. Түмэн. Түмэн диэтигит да. Көмө туһамматыгыт ылбатыгыт да? Суох. Онон эһи бүтэйиктээх хоруйгут? Г. Тюмень. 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 Аркадий Михайлович хайдары эрэлэ хуохпаайытык. Уота. Аха. Көрөр, истэр, этэр. Көмөнү ылбатыгычча. Онон Тюмень диэҥҥэ тохтоотугут? Тохтоон. Тохтоон. Тюмень диэҥҥэ тохтоотубут. Тюмень диэни ыллылар. Ах, Самара городок кинире баарын билэҕит? Ол ырыаны Саха сиригэр олорор Андрей ким этэ Костин, Андрей Филиппович Костин айбыта. Ити хайыһар диэн ырыаны айбыт киһи. Оччотугар Самара диэн ол аата биһи хаха иһигэр олорор киһи хаха киһитэ Сибиир буллаҕа дии. Ах, Самара городок диэн. Һэм биир Тюмень. Биир. О, мин биир Тюмень диэн. Сөп да. Вот мин эһиэхэ этэбин дии, вот Андрей Костин диэн биһиги биллиилээх музыкаммыт Ах, Самара городок диэн ырыа ааптара. Ата ханнык баҕар куорат туһунан айыан хөппө. Дии. Айыан хөп диир да. Чэ хөп, онон эһи Тюмень диэтигит, мин эһиэхэ көмөнү туһаныҥ диэн этэ сатаабытым, истибэтигит. Онон баһаалса көрүөххэйин бу куораттартан хайалара Сибииргэ баарый? Баһаалса көмпүүтэрбит сөптөөх өрүү көрбүт. Тюмень. Телевизорынан көрө олордоххо киһи холкутук толкуйдуур ээ. Онтон манна кэлэн олордоххо Киһи долгуйар. Тюмень, хаамый Тюмень. Оттон бу туох диэн Арҕаа Сибииргэ киирсэр эбит. Онтон дьэ Самаровы була Поволжьеҕа киирсэр. Вот, эп Чэчи курдук. Онон дьэ доҕоттор, эҕэрдэлиибин бронза металли ыллыгын. Кыыстаах аҕа дьэ бронза металли ыллылар. Онон дьэ үөрэ-көтө билигин туох бар көмөлөрүн илдьэ орто ыйытыыларга киирэллэр. Ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Сөбүттэн биллиилээх уһулуччулаах политическай уонна государственный деятель Илья Егорович Винокуров. Кини төрөөбүтэ 130 сылын быйыл улаханнык бэлиэтииллэр. Биллэн турар кини бу саха норуотугар улахан өҥөлөөх киһи, сахалары аччыктааһынтан быыһаабыт киһи диэн ааттыыллар сөп да бу суд кэмигэр, сэрии кэмигэр. Онуттан дьэрэ уһулуччулаах политическай уонна государственный деятель Илья Егорович Винокуров ханнык сэриигэ кыттыбытай диэнинэн биһиги орто ыйытыыларбытын саҕалыыбыт. Варианнарбыт Аҕа дойду сэриитэ, ол эбэтэр 1941-45 сыллардаахха. Иккис вариант Корея сэриитэ. Үһүс вариант гражданскай сэрии. Уонна төрдүс вариант Япония сэриитэ. Хас 130 130 саһан туолар. Ол аата хас сыллаахха төрөөбүтүй? Итиннэ толкуйдууга сааһынан буолбакка, кини саха норуотун хоргуйуттан, аччыктааһынтан ити Сталиҥҥа тиийэн, тиийэ туруорсан маннааҕы халалталары, кэлии халалталары уураттаран иҥэн туох сэрии саҕанааҕы хоргуйуу, Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕанааҕы хоргуйуу. Ол аата кини ол сэриигэ бу сэриигэ сылдьыбатах, этэн барбат буолла. Манна үлэлиир. Тылга уонна тылга хоргуйууттан быыһыыр. Онтон Корея сэриитэ ити хойукку бейхунус сыллартааҕы сэрии буолуохтаах. Хотугу Корея, Соҕуруу Корея диэн арахсалларыгар Буолбут сэрии. Бейхунус сылларга онно кини сааһынан да барбат буоллаҕа. Япония сэриитэ диэн Русско-японская война диэн улаҕар да буолбута дии. 1900 түөртүгүн сыл диэкки. Любалыын билбэп. Миша, братым Миша кэлбитэ буоллар тута эппиэттиэ этэ историк. Историк. Братың историк да? Историк. Телевизорынан көрө олорон дьэ туохтуу олорор. Итини билбэккит дии олорор. Гражданскай сэтигэ кыттыан сөп. Гражданскай сэрии диэн Сүүрбэ 2, 22 сылларда. Сөп, онон дьэ хоруйгут? Чэрэ, Аркай Михайлович. Э, тохтубут да. Чэп, чэп, билин кырдык толкуйдуу түһүҥ. Эһиэхэ эһи дьолгутугар угуйук кэллэ. Онно чэ толкуйдаан, ыксаабакка, ото күндү көрөөччүбүт тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Онуттан бу бириэмэҕэ биһиэхэ дьэ Бүлүү халбаакатыттан төрүттээх кыттааччылар аха кэлэн олороллор. Ол курдук Аркадий Михайлович Самсонов уонна кини кыыһа Любовь Аркадьевна Артемьева. Сөп дьэ билиҥҥи туругунан кинилэр оттон Аха. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыытыгар олороллор. Уонна тэһиэхэ толкуйдуургутугар бириэмэ бөҕөтө бэрилиннэ. Уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров ханнык сэриигэ кыттыбытай диэн ыйытыыбытыгар дьэрэ эһиги туох диэн санаа кэллигитий? Биһиги ото чопчу бу сэриигэ кыттыбыта диэн мин холобура чопчу билбэппин. Ону туох сэрэйии курдук туох Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр манна үлэлиир. Корея сэриитэ биону сылларга хойут буолбута, Япония сэриитэ бу Аҕа дойду Улуу сэриитин кытта тэҥҥэ кэриэтэ буолар, түрдэн бэс сыллаахха буолар. Онон кини сааһынан сөп түбэһэн сүлбэччэлээҕэр ис сэрии буолбут буоллаҕына бу гражданскай сэрии онно кыттан сөп диэн мин эттим. Инньэ дии саныыбын. Туох дии саныыгын? Мин сөбүлэһэбин аҕабын кытта. Аҕаан кытта сөбүлэһэҕин. Сөбүлэһэн. Ону манна билигин аайы угуйу кэмигэр Люба эттэ бу оннугар быраатым кэлбит эбитэ буолар кини историк детайы этэ диэтин дьи. Сөп онуттан гражданский сэрии диэн ылар булахпыт диэттэн. Эһэ хоруй хоруйгуп була, хин би хоруй була хайдаан да иһин. Бат сөп да буолун, сыа да буолун, иһин биир Хоруй онуттан ылабыт гражданскай сэриигэ эһээн аатыгар аха Илья Егорович Винокуров онно кыттыбыт. Отон гражданскай сэрии диэҥҥэ холобур кимнээҕи билэҕитий Харачаас диэн баар этэ биһи оҕоортохто Уу элбэх буолла. Өссө кими үөрэтэллэр этилэр Бартыһаан Дьөгүөрэп бу биһиги оскуолабытын туттарбыт киһи. Онон дьэ кинилэри кытта эмиэ бу Илья Егорович Винокуров сылдьыспыт ол дии саныыгын. гражданскай сэриигэ. Онтон ол дьоруой буолан аатырбатар даҕаны бу сааһынан кини коммунист партия халалтатыгар үлэлээбит буоллаҕына кыһыл өттүгэр гражданскай сэриигэ кыттыбыт буолуон сөп диэн. Сөп дьэ. Билигин хайдах даҕаны төттөрү ылбаккыт хоруйгутун, аха көмөҕүтүн олох туһамматыгыт биири даҕаны. Эптонун чэ баһаалыста сөптөөх отоннук буоларыгар тиийэр. Сыыспыт буоллаххына дьиэҕитигэр илдьэ бараҕыт эпчэ. Халгыы ону хайдах туттаргыт туһунан билбэппин. Баһаалыста сөптөөх хоруйу көрдөрүҥ чэпчэ эрэ. Илья Егорович Винокуров ханнык сэриигэ кыттыбытай? Гражданскай сэрии, самый Сепаркай Михайлович. Алло, манна дьон даблынытын таһараары гынным буолаахта. Там сообутаммына. Люба наһаа үөрдэ, олох оҕолуу ытыһын таһынна. Сөп, дьоттон Илья Егорович Винокуров эпипи курдук 1895 сыллаахха бу Нам улууһун куһаҕан ыал диэн Хеленития төрүүр уонна 1957 сыллаахха кини олоҕо түмүктэнэр. Сөп да. Бу тирэ иккис ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ баһаалыста. Дьарый даҕаны биология киириэххэйиҥ ханнык хамсыыр харамай сүрэҕэ төбөтүгэр баарый? Сүрэҕэ төбөтүгэр. Аха, сөп да. Онон дьэ баһаалыста эһиэхэ варианнары медуза, краб, Креветка, осьминог. Бу бары муора Муора хамсыыр харамайдара. Муора үөннэрэ, медуза, креветка. Бу аһылыктар эҥин дии. Рестораҥҥа биэрэр аһылыктар. Краб. Осьминог диэн буоллаҕына били. Аха. Атахтардаах. Уонна төбө бэйэтэ. Төбө уонна маннык күн курдук кыймаҥныы сылдьар атахтардаах. Краб диэн төбө, маннык төбөлөөх, атахтаах буолуохтаах. Де? Креветка диэн буолан араак курдук. Маннык. Маннык курдук. Төбөлөөх айан атахтаах. Төбөлөөх. Это маннык барыта биир курдук. Төбөлөөх буолуохтаах сүрэҕэ. Оо, дьэ. Медуза диэн эмиэ Медуза диэн улахан баҕайы эмиэ осьминог курдук да. Осьминог курдук медуза. Улахан баҕайы муора. Төбөтүгэр баар сүрэҕэ. Ханнык хамсыыр харамай сүрэҕэ төбөтүгэр баар? Оҕолорбут. Эбитэр Осьминог буолуон сөп. Эбитэр көмөҕөһүн туһаныаххытын сөп. Бу хаһыс ыйытыы буолла үрүҥ көмүс? Бу биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыга ортотугар кэллигит. Көмөнү туһаныаххытын сөп. Иккини халардахпытына тон Мин би билбэттэ. туһата суох болор буолаа дии. Право на ошибку. Это сыз. Тирэх көмөдө. Тирэх көмөнү ылыаххата. Сөп. Чонон Аркадий Михайлович уонна Любовь Аркадьевна тирэх көмөбүтүн туһанабыт диэтилэр. Хаһан да бу улаханнык аанньахтан көрбөтөх харамайдарбыт диэтилэр быһылаах. Аха. Ол гына бэл элбэхтик рестораҥҥа сылдьыбыт быһылаах Аркадий Михайлович рестораҥҥа бар аһылыктар диэтилэр. Онон чэ көрүөххэйин бу харамайдатан икки сыыһа хоруйу баһаста туорат көмпүүтэрбит. Тирэх. Э, прости гының. Аха, тирэх көмө диэтигитчи. Сөп тирэх көмө буоллаҕына тирэх көмө. Ханаат ханнык кыһытарый? Мин осьминог диэханным. Мин эмиэ осьминог диэханаатым. Осьминог иккин осьминогка хытаҕыт. Сөп дьэ санааҕыт. Онон дьэ осьминог диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу, пожалуйста. Ээ, хапка ылбыппыт. Аха, хоруй креветка эбит. Эпта. Аха, креветкабыт сүрэҕэ төбөтүгэр баар эбит. Оттон осьминогка болан үс сүрэхтээх. Эпта, онон дьэ туһаммыккыт үчүгэй батта. Үчүгэй. Тирэх халгыы оонньуур кыахтааххыт. Молодецтар эҕэрдэлиибин. Чэ билигин үһүс ыйытыыга киирдибит. Миханаба Аркадий Михайлович эрэлбит эйиэхэ. Эрэ кытаат. 1927 сыл күһүнүгэр Иркутскай рабфакка көтөх уол үөрэнэ киирбитэ. Чорбоҕор уостаах, толору харахтаах, молойбут, хатыллаҥнаан хаампыт, суустаах тыллаах, хайаларай? Эһинигитир варианнар Аммаччыгыйа, Күннүк Уурастыырап, Суорун Омоллоон, Эллэй. Ким туһунан этиллэрий? 1927 сыл күһүнүгэр Иркутскайга рабфакка көтөх уол үөрэнэ киирбитэ. Иркутскайга? Иркутскайга хайалара көтөҕөй мантан? Бары эдэр сылдьан көтөхтөрө буолуо да? Эдэр сылдьан бары көтөх буолуохтарын сөп, онтон Чорбоҕор уостаах, толору харахтаах, молойбут, хатыллаҥнаан хаампыт, тустаах тыллаах. Тустаах тыллаах. Бу хоһоонтон Эллэй Москваҕа үөрэммитэ литературнай институкка. Ол сылларга. Амма Аччыгыйа Бэттэх Дьокуускайга Суорун Омоллоон Дмитрий Кононович Сивцев эмиэ учительскай техникум диэн этэ Бу рабочий факультет диэн этэ. Толору харахтаах буоллаҕына күндү уурастыырап буолуон сөп. Новиков Владимир Новиков. Хайда харахтаах буоллаҕына диир толору харахтаах. Толору харахтаах. Күндү көрбүтүн де. Молойбут диэн отон толору оҕус иэдэстээх молойбут. Атыллаҥнаан хаампыт диэн. Хаамарын көрбөтөҕүм хаартыскатыгар күндү уурастыырап толору харахтаах уонна туох молойбут оҕус. Ото чорбоҕор уостаах диэн бу. Чорбоҕор уостааҕын ким чорбоҕор уостааҕа Эллэй чорбоҕор уоһа уох суорун омоллоон даҕаны наһаа чорбойботох Амма Аччыгыйа уох күннүк уурастыыр эбиттэ мин не дии санаатым Мин уоһум чорбойбут туһу. Уох. А? Уох да. Чорбойбут уосаати хайдаҕай? Маннык такка хайдар. Да. Отон күнү уурастыырап ки оннук уостаах этэ да. Оту көрбөтөҕүм ыраатта мэтириэтин ону хайдах эрэ чорбоҕор оҕус уостаах. Били уруһуй баар этэ хартыына. Эллэй уурастыыра суорун омоллоону бииргэ хатыҥ. Ал Луук Мас анныгар уруйдаабыттара онно хайдар көрдөххө Афанасий Осипов Руһүн да? Онно уоһа арый маннык төбөлөөх арый аҕай. Ото художник сыыһын эмиэ хөп буоллаҕа иә. Ото сыыһын хөп. Эбэтэр бэйэтэ тупсаран биэриэн сөп. Күннүк урастырап диэххэ чэ. Чэ толору харахтааҕынан сирдэтэммин барааһа бээтин туһунан суруйбут уонна суустаах тыллаах буоллаҕына бээтин туһунан суруйбута дуу ким эрэ кинини хоһуйан суруйбута дуу маарынныыр бу чопчу билбэппин бу Иркутскайга рабфакка үөрэммитин окунан баран бу хоһуйуутуттан сирдэттэххэ толору харахтааҕынан уонна молойбутунан били биоһон биоһоҥҥа диэбит курдук күндү уурастыыр Владимир Новиков тиһаныгын мин. Чэ, чэ, онон Аркадий Михайлович, бүтэһик көмөҕүтүн туһаматыгыт да? Суох. Суох буолла. Отон баҕар көмө лэстэхэ били хоруйдуурга чэпчэки булуйта буллаҕайт. Буоллун күннүк уурастыр. Күннүк уурастыр эптиигиттэ. Көмө ыллахпытына Эллэйи кытта Күннүк уурастыраба хаалларахтара. Баҕар күннүк уурастырап хаалбакка хааллааммат түгэн кытта эллэй буолла эмиэ талыы буолар. Эһуох дьэ буоллун. Күннүк уурастырап диэххэ. Күннүк уурастырап диэни ыллыбыт. Бүттэ. Амма чыгыйа. Толору харахтаахха киирсэр дуу? Киирсэр. Сен толору. Суорун омоллоон тыый оттон арылыччы көрбүт эдэһэдьэҥ үрдээх кырыһыабай дьоннор булахтар бары даҕаны. Ол гынан баран тоҕо күндү курастыырап диэтин дии көрүөххэйин сөп дуу сыыһа дуу. Сөптөөх хоруй баһааса көмпүүтэрбит көрдөр. Биһиги Аркадий Михайловичпыт санатабыт бэйэтин кэмигэр Саха государственнай университетыгар саха халаатыгар үөрэммит. Ол үөрэҕэ туһалыыр дуу уохтуу бүгүн өркүнөй аһалса көрүөх. Владимир Михайлович Новиков күннүк уурастыырап эҕэрдэлиибин доҕоттор. Онно салгыы өссө уһуруллубут ити уол олоҥхоһут үһү диэтилэр. Эдэр олоҥхоһуту бастаан ким да сэҥээрбэтэҕэ диэн бу бэйэтин уһуруйар. Бу хаасканы көрүөххэ сөп да. Манна дьэ бу күндү көрөөччүлэрбит манна бу Ойуунускай, бу Эргис, аха бу турар дьэ бу эдэр сылдьан күннүк урасыра бу тюбетейкалаах булута сидней туора бэргэһэлээх турар булуттаахта. Онуттан кыччахчы сөпкө Аркадий Михайлович барытын ойуулаатын хэптэ. Сөп дьэҕэ дэлиибин онон дьэ хомойуох иһин бириэмэ бүтэн хаалла. Ой. Онон аныгы хиригэ халгы киирсэ кэлэбит. Биир көмөҕүт бар. Диэн диэн диэн. Хөп онон дьэ Бүлүүттэн кэлэҕит туһуох ту хайда ону хаайтырыыбыт эми хаҕалынан эрэр ону дьэ толкуйдаарын хайдах буоларын. Отон биһиги үһүс кыттааччылар бу кыайан киирбэтилэр. Ону дьиҥ дьиҥэр наһаа үчүгэй эмиэ эһиги бары сөбүлүүр артыыскыт Дьүрүйээнэ киириэхтээх этэ. Ону да кыайан киирбэтэ. Баһаалыстатын ханатыахпын баҕарабын доҕоттор бу муус устар 16 күнүгэр Дьүрүйээни эһигини айар киэһэтигэр ыҥырар. Өксөкүүлээх Өлөксөй аатынан бу култуура дьиэтигэр эһигини күүтэр. Биһиги виртуоз хомусчуппут, сүрдээх талааннаах бэйэбит кыыспыт Саха Республикатын култууратын туйгуна Дьүрүйээни эһигини эппитим курдук муус устар 16 күнүгэр кэнсиэригэр күүтэр. Сөп онтон дьэ наһаа үчүгэй бүгүн көрсүһүү буолла. Туох да барыта олох сэргэх па дьонно кэллигит. Аха, онуттан аныгы сырыыга көрөөрүҥ оттон Аркадий Михайлович кыайан кыайан кэлэҕин да Барбап боллаҕым дьэ. Барыма. Аха, толох. Аха, оттон оонньуу кэлээр кэлэр бээтинсэҕэ оттон күнү күрээчэрбит. Быйылгы өркөн өйгө биһиги олох финалистарын наһаа күүтэбит. Онон дьэ кытаатыҥ, кэлэҥҥит кыһыл көмүс мэтээли сүүйэҥҥит финалга киирэгитигэр баҕарабыт. Чэнийэн тураммыт бу наһаа үчүгэй сааскы өрөбүллэр кэлэн эрэллэр. Онуттан бу барыгытыгар эҕэрдэ, наһаа үчүгэй өрөөҥ, сынньаныҥ. Онуттан мэлдьи биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буола баҕарабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри.